Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki. Adam Mickiewicz. Do M. Wiersz napisany w roku 1822. Precz z moich oczu. Posłucham od razu. Precz z mego serca. I serce posłucha. Precz z mej pamięci. Nie. Tego rozkazu moja i twoja pamięć nie posłucha. Jak cień, tem dłuższy, gdy padnie z daleka, tem szerzej koło żałobne roztoczy, tak moja postać, im dalej ucieka, tem grubszym kirem twą pamięć pomroczy. Na każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z tobą płakał, gdziem się z tobą bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił. Czy zadumana w samotnej komorze, do arfy zbliżysz nieumyślną rękę, przypomnisz sobie. Właśnie o tej porze śpiewałam jemu tę samą piosenkę. Czy grając w szachy, gdy pierwszemi ściegi śmiertelna złowi króla twego matnia, pomyślisz sobie. Tak stały szeregi, gdy się skończyła nasza gra ostatnia. Czy to na balu, w chwilach odpoczynku, siędziesz, nim muzyk tańce zapowiedział, obaczysz próżne miejsce przy kominku. Pomyślisz sobie, on tam ze mną siedział. Czy książkę weźmiesz, gdzie smutnym wyrokiem stargane ujrzysz kochanków nadzieje? Złożywszy książkę z westchnieniem głębokiem, pomyślisz sobie, ach, to nasze dzieje. A jeśli autor po zawiłej probie parę miłośną na ostatek złączył, zagasisz świecę i pomyślisz sobie, czemu nasz romans tak się nie zakończył? Wtem błyskawica nocna zamigoce, sucha w ogrodzie zaszeleszczy grusza i puszczyk z jękiem w okno załopoce. Pomyślisz sobie, że to moja dusza. Tak w każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z tobą płakał, gdziem się z tobą bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił. Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki Wolnych Lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolnelektury.pl.